Nyo nak suka gleh bang manongan sabon. Nyo nak suka lon sabo Afanza. Waalaikumsalam. Lun jawab pantau dari adik lun. Melabuh dua jino adik jak kena betul. Nyempan nak baklun sabo Afanza. Cuma baca tu lun tanya langsung ke adik lun. Guna yang cuca be sampai sini sakit hati lun. Cun adik payung ke badan dua be sampai sini sakit hati lun. Cun adik payung ke badan dua. Kota melabuh tidak mesusun megah banglun. Kana susu ya mebek kemenan bang balah pantun. Sakit hati lun dengar cerita. Mebek kemenan bang balah pantun. Cuma di ulun galam sojuta. Adik hantu jak bang tudeh ubetong. Mungkin bang lun kenan lun teka. Kan Afanza tok bang syarat dari lun. Ingat kerap embun Allah Ta'ala. Tapi kon nyantok bang syarat dari lun. Ingat kerap embun sembahyang benar. Disuka makmu kanto mesusun belang baru rambung sawit membanja makanan tak jadi kena ubetong ku salah pantong tersinggung gata hati banggala oh kana tio bang grop-grop lambung blong-blongan cinta hana lon sangka di intan payung inoni balon tak balik haba di kota bate nabak di lambung susah hati lon oh angin teka di mambah wate saya antua di lon cinyam pangkai pun mudik landonya. Tobine pasti meriti aron kaya ijon tobine rimba kon balik haba abang oi dalam pantun kecewa dilon pun baca cerita tak ikat talo abang pegat ke ayon seke panjang on layu ketika nyona sembayang abang senang hati lon tapu jarak boni yang pegat adonya nyona sembayang abang oi senang hati lon niba aketon merumah tangga nyona sembayang abang oi senang hati lon niba aketon tajak KUA. Ucuk runagan di hati betong Ucuk ru agoi di tengah rimba soal agama be ade singgung dari ubi pun dilon bade pia beli ade pre troba kiton sebab bang betong umu katuha munyona umu ade gebile rabon minggu langsung tajaba KUA mengona umu gebile rabon minggunya langsung tajaba KUA. Ode Maria bungolam taman ka ono malam galom tu teka be berat tapi kede begat karangan
nyorakan di pre-pre kata di cicempala di pekuk manyang melayang-layang dalam angin raya nyohan sanggup lede balah pantun bang begah beri janjit mehohabang itu ibunta kana jembatan jalan jemerang motongan Honda begah pantun nyode kan wayang-wayang kajut keresam di lekon kanan ben male-male Maria sayang nibak kemarang pantun jenaka nyo budaya dro danyo kembangkan bela lo sayang budaya luar nyo budaya dro danyo kembangkan bela lo sayang budaya luar. Saja upasir yuk mealon di simpang Nibon bangunan raya bukan hanku tem sayang hajud bang payung kena syarat pun merumah tangga syarat pertama jinolan pepon meturi langsung di lengan poma tayang ayah sayang wali nana karung ukecud banglon siap netukang syarat kedua hajud bang payung benapang kaipun merumah tangga dengan agama bang ebek tanggung bejir ke ulun ke makmum gada. Alhamdulillah lempu jorak bon senang hati lun lepilam dada adik Maria si bunga lamun kata yu jalon bahurun Tuhan ucuk balangsa na umpun tio ucuk barambong umpun cempala melabuh dua jino abang te merumpuk langsung dengan urung Tuhan nunyo ke bangkai hei bungon dusun bampu bro langsung moto Avanza dengan izin Allah hei cut adelon nasikan bedong tanyo po atas dalam ibadat hai intan payung tan tanggung-tanggung dalam agama bertanya dua Nabi berukun bambu tong langsung ke imam gata. Pisai bulat megulung pucuk barambung han mupat punca jino digata tatan yang balon peke bambu tong kana keluarga cukup tak indah alam di betung kuasa Rabun hana banding sa soal kau pegah ke abang betung dan pulang langsung mandum bagata di gunung
nonakan natiti ayon jalan melinggung kampung cok salah hanalam hati de bayak pedembong kanyan sifut lon hudik lam dunia tak pergerangkan tempat melindung bapi bubon bintih meriah yang memang betul kata judulun Allah pelindung kamu dua yang memang betul kata judulun Allah melindung kamu dua